Iko dari dulu, boleh katokan ndak pernah dapek sentuhan doh. Iko dengan pitih sadakah doa, saketek-saketek bakumpuan, ambo nan keramik, ambo nan macek. Kadang mirih macam dia. Ko sumua. Dahulu nan gayo atau indak, tu silahkan ka pribadi masing-masing. Kalau taraso badan ndak lamak, kurang sehat raso e, atau sakik-sakik tangguang raso e kan. Iyo. Niatkan dari rumah anak malu buat lu kamari pai mandi. Mandi siko. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat Jejak Sufi Minang di mana pun berada yang dirahmati Allah, pada kesempatan kali ini saya akan mempublikasikan salah satu destinasi peninggalan Syekh Buya Angku Saliah yang ada di daerah Tujuah Koto, Kabupaten Padang Pariaman. Yang konon kabarnya, tempat yang akan kita telusur ini adalah tempat mandi Syekh Buya Angku Saliah. Menurut keterangan dari saksi hidup, tempat mandi Syekh Buya Angku Saliah yang akan kita telusur ini memiliki beberapa karomah yang tak lepas dari izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di antara karomah yang tersembunyi di balik tempat mandi peninggalan Syekh Buya Angku Saliah ini adalah dapat menyembuhkan segala penyakit. Bagaimanakah kelanjutannya? Check it out. Sebelumnya saya ingatkan dulu, jangan lupa share video ini ke teman-teman yang lainnya agar menjadi amal jariah bagi sahabat Jejak Sufi Minang di mana pun berada. Sumua ko sangat bersejarah. Sumua nan sangat bersejarah. Buya Angku Saliah, kalau pai kamari kok subuah lagi di Sungai Sariak tu, ako sumua tempat mandi. Sumua nan sangat bersejarah. Iko dari dulu, boleh katokan ndak pernah dapek sentuhan doh. Iko dengan pitih sadakah doa, saketek-saketek bakumpuan, ambo nan keramik, ambo nan macek. Kadang mirih macam dia. Ko sumua. Dahulu nan gaek Angku Saliah, ya. Kalau mandi, masuk dari siko, mandi kamari, masuk dalam lah. Ambo salaku anak dari Angku Saliah, picayo atau indak, karano kini ko lah banyak urang nan sangat modern caro bapikia, picayo atau indak, tu silahkan ka pribadi masing-masing. Kalau taraso badan ndak lamak, kurang sehat raso e, atau sakik-sakik tangguang raso e kan, Iyo. Niatkan dari rumah anak malu buat lu kamari pai mandi. Mandi siko, pulang di siko, insya Allah tanpa berobat ka dokter. Tadi kasihan. Itu dengan kehendak Allahnya. Jadi kan sumua kalau dek karano kehendak Tuhan, betul tu. Kan? Itu dengan kehendak Allahnya. Jadi kan sumua kalau dek karano kehendak Tuhan, betul tu. Ndak karano dek sumua kan doh. Tapi ko tempat mandi Syekh Angku Saliah, munian. Mudah-mudahan sumua ko manjadi barakaik. Tapi nan keramik ko apo ko? Yo sadakah doa sih yo, kumpul-kumpulnyo. Ndak pernah terurus tanah bacilakui yang murih. Itulah awak karajo ndak do rumah, sadakah doa kami. Aturan ai dibina ancak-ancak, karano tempat bersejarah. Nah. Jejak Sufi Minang yang dirahmati Allah, itulah tadi cuplikan tempat mandi Syekh Buya Angku Saliah yang ada di daerah Tujuah Koto yang langsung dijelaskan oleh narasumber anak dari Syekh Angku Saliah. Semoga video ini bermanfaat. Saya ingatkan kembali, jangan lupa untuk subscribe, like, share, dan komen, serta aktifkan notifikasi loncengnya agar sahabat Jejak Sufi Minang di mana pun berada dapat menyaksikan langsung updatean terbarunya. Assalamualaikum warahmatullahi.